Ieuan o'r bas yn cyrraedd Jordan Davies, alla weithio'r bel ar y droed chwith. Davies ar y droed de, y bel disgyn i Aeron Edwards! O, na chi gol! O, Aeron Edwards! Franklin gosod i lwybr Woodcock lledu'r bel allan edrych am Abdi Sharif, ond Sharif mae gen i fo ddau yn y cwrt yn disgwyl am y croesiad west yn ei gosod ti nôl i Fregapani fewn i'r cwrt, o na chi gol! O na chi gol gampus! Rhys Hughes, mae yna 3 ochoreuwyr gan y bont o'i gwmpas yma. Hughes wedi gwneud yn gampus o fan hyn. Mae Rhys Hughes yn dal i fynd. Rhys Hughes! O, Rhys Hughes! O, mam bach chi! Da chi disgwyl dim llai! Faye Knox yn torri tu fewn, trwy'r amddiffynwyr, yn tanio ac yn curo Amelia Hawkins. Mae'n gol hyfryd gan Faye Knox. Bale yn tasgu a Dan Barton. Ieuan Owen! O, hyfryd! A Ieuan Owen yn canfod cornol ucha'r hwyd. Faye Knox mewn digonedd o le. Faye Knox ar ergyd. Faye Knox! A honna ydy'r gol sy'n sicrhau'r bencampwriaeth i Wrecsam.